Dala, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 12, versikulo 15. Ipagarup ti maag akanayon a husto ti aramid na, ngam ti masirib, dumngag iti pamagbaga. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Albert, nalpas mo kadimot lang ti imparamid kin ka ni boss? Wen, Ruben, nalpasan. Awanan ti parikot. Aramidag matandag iti daduma pa'y atrabahok. Nasayat man do kasta. Kaban gayam, ato kadimot lang tinagurdar iti produkto tayo itangal daw? Adumat kan adapay nagpareserba. Alaanda ka no intun bigat. Nasayat nga rod no kasta. Sigurado ang maragsakan ni boss no kasto yung agtultuloy ti kinapigsa to'y paktoryana. Puno day ta. Isu asay sayatan ta ti trabaho ta. Iti kasta, maayayo mat kadata ni boss. Naimbaglangan. Tamo ko nga usaran dagiti makina dito paktorya. Kunang amin ni boss, amasapol ka no anasaya ti panakaaramid dagiti produkto. Iti kasta, adu mo ti maayatan nga aggatang. Nay, Albert, sikamat ti mga operate iti dayta makina. Amom ka di nga aramatan dayta? Wen, amo kon nga aramatan daytoy. Nagpaisuro ak ngamin kanimanong Dario akatrabahuan ta. Iti kasta, amok ti aramidak. Nang runa, numaadan iti problema ti may sakadagiti makina. Kasta? No siya, amok aminan nga operatan dagita ang makina. Nalakalaang. Saanan anasken nga agpaisuro ak. Kasta? Ang nasaysaya at matlaeng nasursuruam amin. Iti kasta? Saan kantong agparikot? No bilang tao saram to ti maysa kadagiti makina. Saan mat nga rod amay maysa ti makina nga usaran tayo? Tapno agaramid kadagiti produkto dito paktorya. Awan parikot iti dayta, Albert. Amok ter aramidek. Saan ka man nga ginlalain? Agpanatamot la masuswelduan diti paktorya. Isa di ka man kundilaing dita. Dita ka malangan. Naglukon. Sa bali tinagawatan na itimbagak. Saan ka kadimot lang ang marigatan iti trabaho, Albert, lakay? Saan matunay bakat? Kan may sa kayat kun iji apagtrabahuan. Gaputa dakal mo ti sweldo. Nasayaat mo't nga rod, ano kasta? Sapay ko nang mo't anasingpot ti bosyo ijay. Iso asay sayaat nga rod ti agtrabaho. Husto ka bakat? Nasingpat at talaga ni Boss Donato. Iso nagasat kami at trabahador na. Gaputa malaksid adakal ti sweldo mi. Nasingpat pa itinagbalin abos mi. Kat, dagitimot nga'y kakadwam at trabahador. Nasayaat da kadimot laang. Wan, okay damat. Iso na laang, tadamay sa akadwami at di na kaya ti mabagbagaan. Di na kaya ti paisuro. Noan niya ti amuna, isulatan. Basta saan nulatan nga ikaskaso no kasta. Tapno maliklikan ti diyo pag kinaawatan. Ado talaga ti aggatang iti produkto tayo, Albert, Ruben. Ay kat wala boss. Mangustuhan na kami ng iti produkto tayo. Iso nga agsasarunumat ng iti order. Kas makita nga ron, kaya't ngimato ti sales tayo itaabulan. Iso say-saya atin nyo pa iti agtrabaho. Kasta talaga ti aramidan mi, boss. Say-sayaatan mi ti agtrabaho. Wan gayam, nasursuro yung kanin nga aramatin ng iti makina. Uwan, boss. Nagpaisuro akan ni Manong Dario. No kasanong aramatan dagiti daduma makina. Gaputan ako nayo idi, asaan la amay may sa ti makina ang maaramat dito paktorya. Wen, talaga asaan la amay may sa ti maaramat ditoy. Isa nasayat mo ta nagpaisuro ka ni Dario. Amon ni Dario nga aramatan namin na ita makina. Gaputan na mayagan nga agpapaay ditoy. Uwan, boss. Day tamot lang tinakunana kada kami. Isu kano ti kabayagan at trabahador nyo dito'y paktorya. Isu ano daman agbali na parikot ditoy. Iti panangaramat nyo kanag iti makina
ni Dario ti asit kanyo. Ruben! Anya ka matan? Apay nga yung banal ba ag mo matan tiri daw? Kasla na pudot ti ulo masimang pata. Apay ka di. Kasano? Masuro na kitida dyan nga Albert. Agin lalaing. Ni ka di Albert akatrabahom ti dakda kamata? Kasla na dakamat mo manan idi ah. Apay, isu ka di manan ti pagkaskas taam. Wan, diyak magustuhan ti ugali na dyan. Kaslapay kid din agpaspasipsip ka ni boss. Amangan mat no si katibidot, Ruben. Amok ngamin ti ugalim kat. Imbag nga rod, tanakapagbayag ka di ta atrabahom. Mano nga minan atrabahom tinastrikam. Ngamga po iti ugalim, inikat da ka. Anya ka matan. Imbes nga sakit nak ng asawam. Saan mo? Makapasuron ka mo. Maala, uston, ingkakit din agsukat. Kalpasan na, aginanakan. Apag isunto na makaluto ah. Itimplan akman nga rod iti kape. Agkape ak bayad ti panaginanak. Ala nga rod, mabitlaang. Itimplaan ka pa iti kape. Sakbay nga ituloy ko tilutlutwag. Adda ka mo't gaya man, Albert, anak. Kumusta nga iti trabaho? Mayat mat nanang. No pa'y makabanog. Ayos laeng. Sana bale, dakkal mo't ti sweldo mi ijay. Wen, anak. Ano usam ti agtrabaho? Iti kasta, makaurnong kayo para iti masakbayan nyo iti asawam. Kandag iti agbalinto nga anak yo. Unanang. Ay, gayam. Ayan ti manugang yo. Adda iti kusina. Madama nga aglutluto iti pangrabyan tayo. Kasta ka di. Alaman nga nanang. Mapanak man iti ayan na. Inakagkape. Ken, umay kayo matan nanang. Agsango tayo man nga agkape di kusina. Si kalaang anak. Nalpas kamin anagkapi itay kan ni Marta. Albert, si kaman pa lang ti mang-operate iti dito ang makina. Anda pa yung amin naramidag. Ay kasta. Alang rod. Madamdaman tunday ta. Isarunok to, kalpasan day to aramidag. Sigurado mo lang, nga isaronom da ita. Masapol nga na maaramid ita dagiti produkto nga orders para inton o may alawas. Un ka di. Alang rodan. Ingkan aramidan ti kunam nga aramidam. Iti kasta, saan amasayang ti oras. Siya kung ti makamu ditoy. Sige, panawan ka nito. Ay, amuklatan. Nuapay asaan na kayat nga aramatan dagitoy ang makinarya. Saan na nga mo no kasano nga aramatan? Ay, di nan tumat ngamin kayat ti agpaisuro. Ayan nga ni Ruben, Albert. Nakita lang tayo dito ya. Adan sa aramidan na, boss. Uno saan? Adan na pa naginatang. Huwag gayam. Madamag ko man. Amo nakadimot lang nga aramatan nagiti makina. Diyak lang mo, boss. Ang kunanamat nga muna ka no. Apay nga ro na nakitak itay. Akasla agdadamo, hindi inaramat na timay sa makina. Day tatisaan kong amo, boss. Amangan mat, no itana lang nga aramatan day di amakina. Di matimbagak ka na kayo. Ano anda saan nyo nga amo? Agdamag, wano agpasuro kayo kanidaryo. Kasta ti aramidak, boss. Talagang agpaisuro ak ni Manong Daryo. No kasta nga adadagiti saan kong amo. Nang runa, no panagaramat ka dagiti makina mausar. Para ka dagiti maaramid a produkto. Kahit ni Ruben, kasta kadimot lang, tararamidan na. Agpaspasuro kadimot lang, no kasta nga anda nagiti saan na nga amo. Jack amo, boss. Ay, tinasayaat. Isuntulangan ti kasarita yo. Ni Ruben, ti agturong dito'y ayan ko. Apay nga ta. Albert, Ah? anya timbagbagam ka ni Boss Donato? Nay, awan mo timbagbagakan ko na. Apay ka di. Imposible mat nga awan imbagbagam kan ko na. Apay nga rod na kunana kanyak.
Akasla saan ko kano nga among aramaten ang itinaduma ang makina? Nasiputan na kakano ngamin itay. Akasla agdadamo ka kano amang usar iti makina. Imbaga na ti kasta? Uwan. Ket kunakmat kan kwa na, anasay saya at no si kalaangan amis mo ti kasarita na, maipapan iti dayta abanag. Ay, agyaman ak. Nakasangpit ak matlangan dito balay. Mariknak tinalaw sa banog ko ita. Ada ka matgaya man, Ruben. Oy, sangsangpat ko. Wan gaya. Anyat si data. Aglutluto ak iti lechon paksiyo. Di matday ta timbagam kanyak itay bigat alutwag apang rabianta. Wan kaya man niya. Nalipatak paikit din. Nasayat man, taday tatin luto. Dahi tangamin ti kayat ko asidain. Maalang arod, aginana ka pa'y. Apag isunton ang malutok ti sidaan ta. Dandanin maluto day jay. Ruben, agsarita taman biit. Sakbay ng agtrabaho ka. Anya nga diti pagsaritaan tayo, boss. Namagak lang. No, amumad lang aramaten ng iti makina. Eh, kwa, amok mat, boss. Apay ka di. Anda ka din lang ibaga ka na kayo. Saan ko nga mong aramaten ng iti makina? Awan mat di. At ang amin nag iti kundaway nga paspasublat mo nag iti makina kan ni Albert. No, at ang amin saan mo nga aramiden. Agpasuro ka lang kan ni Albert. Wano ka nag iti daduma akakadwam ditoy. Lalawag? Wan boss, nalawag. Apay ka di agas ti panangkitam kanya, Ruben. Damagang lang. Siguro, padpadaksanak ka ni boss. Kaya't mo siguro, amay katak iti trabaho niya. Anya? Anya ka din dayta asasawam. Awan amok iti bagbagam. Di ka man. Ipaturay mo manan ti kinaagin lalayng mo. Makamu ka, no anya ti pampanunutam. Basta siya, awan araramidak amadi maipapankan ka. O sige, panawan ka pa'y ditoy. Ado pa'y tinaskan nga ilikpas ko. Alawanin, agtrabaho kan. Ah? Marang makita ni boss ti kinagagat mo. Kat triplien na pa'y ti sweldom. Ha, surun kon. Anya? Unay lakit din day J. Ruben. Managatap la unay. Pagarupan na nga agpaspasipsipak ka ni boss. Idinto ta saan mat? Ay, bay aklatan. Talaga ngamin akastana dayta. Saan na kaya ti paisuro? Kasla ngamin amuna amin. Ay, di napaikid di kaya ti pabagbagaan. Ay, unay lakid din ni Ruben aya. Pakita aklat tayo tinasayaat. Barang agbaliw tumatlaan. Nay, anak. Si kamo ti aglutluto. Ayan ti asawam. Una, nanang. Siya kung ti agluto iti pagarmusaran tayo. Nakaturog pa'y ngamin ti asawak. Madikano ngamin tirik nana, hindi pa'y larabi. Iso ako nakan ko na, nga ginanapay laang. Ay, naurnong siguro ti banugnan. Kano naggagatumot ngamin nga agtagibalay. Una rod nanang. Talaga nagagat ti asawak. Iso na lang. Tasobra mat ti kinagagat na. Un nga raod, saan ang maanawang agtrabaho dito'y balay? Ala, nanang. Bayan nyo, tabagbaga tumanan ti asawak. Saan unay nga agbannog? Iti kasta, saan nga agsakit? Wan, ibagam ken kwa na, ano kasta amalpas na ti trabaho na dito'y balay, aginanamet. Ken uray sika. Saan mo unay nga abuswan ti bagim iti trabaho? Nang runa, kat awan paymet anak yaw. Kumustan tirik na, Marta, bakat? Okay mo tantirik na. Kalpasan anak ka to mga rak iti agas, lakay. Nasayat no kasta. Saan mo ngamin nga abusun ti bagim? Agi na nakamat Wen ka di. Alakit din.
Mapan kan agtrabaho ta mga numaladaw ka. Alang rod bagat. Ay, adong agpaiso ti matrabaho di faktorya pagtrabaho hak. Ala nga rod, mapan kan. Aganad ka. Wen, di nakpakadanagan. Alang rodan, mapanakon. Iti kasta, masapa ak matla nga makaawid inton malam. Itala mausar ko na ito ang makina. Amukmat siguro nga usaran na ito. Anyaga po nga agpaisuro ako. Hindi ito takabalak may. Nagtrabaho ako din. Timak! Ano ko? Nasakit! Saan kung sabat na may cut dito yung nakaipitan na? Pagpatulong ako! Tulungan na! Tulong! Kumustang tiriknam, Ruben? Nasakit pala ang timak. Gabi iti pan nakaipit na iti makina. Saan ko ang amin nga among ausaran na niya ang makina? Tiamok at nalakalang ausaran. Imbaglangan, tasan unay anadangran ti imam. Imbaglangan tanagpaarayat ka adagos. Amangan noan yan tinapasamak iti imam. Huwag nga ron. Kan naimbaglakin din tadda ka. Sikatin ang isalakan kanya, Albert. Agyaman na ka. Awan anyaman na. Asino pa'y kumati agsisinakit? No di da tayo matlang agkakadwa. Pasensyakan kanya kiti kalabas. Kaputan naging lalaingak. Tani ako na isagmak. Ibagbagakit din na sikat yagin lalaing. No kasta bagbagan na. Isa, pasensyakan na talaga. Bayan, manipulita. No adasaan ko nga mo, agpaisuro akon. Wan, Ruben. Gaputa kas ta ti rumbang. No adasan tayo nga mo. Saan adakas di agpaisuro? Kan saan apakaibabaan ti kinatao. No agkid daw tayo iti tulong ti pada tayo a tao. No bagbagaan da ka, dumngeg ka, tapara iti pagsaya atam. Agpaisuro ka, tapno maliklikan tiin ka panagkamali. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyon Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.